Abang Po, Encang Cing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, gua tadi habis dari masjid nih. Dengar Pak Ustadz ceramah. Katanya pengen ngadain kurban sedekah. Nah, gimana nih kita pada ngumpulin duit, kita kurban dah tuh, kita sedekahin. Iya benar. Kapan lagi coba? Apa duitnya jangan sekarang. Oh iya. Kan belum ada duit. Ya sih bener dah. Ya udah deh, kalau nggak kita balik dulu dah nih. Iya, Nah, boleh ntar, juga. ntar dah, rada mau malaman dikit dah kita kemari dah. Iya. Udah ya. Bawa duitnya masing-masing ya. Iya. Ya, aku pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Juga yuk. Oh sayang, selamat jalan oh abang, sawah dan ladang oh sayang, jangan lupakan. Selamat tinggal. Bang, lo enak-enakan aja nyanyi. Gue bagi duit ngapa? Datang-datang minta duit, ngepak gua lagi, salaman kagak, sumbangan kagak, gimana sih lu? Yaudah gue bagi duit, gue pengen shopping. Ya tar dulu, Ismail, lo lihat gua dagang belum laku. Ya lu jualan 3 kambing masa gak punya duit? Ya kan belum laku, gimana mau dapet duit? Gue gak mau tahu. Kenapa? Pengen dapet duit? Iya. Nah, sono lu miara tuyul tuh gak dapet duit lu. Lah ngapain gue punya kaki kalau gue nyari tuyul? Lah, gua ngapain punya bini kok kerjanya cuma punya duit? Minta duit, kenapa? Ya lu jangan punya bini, Bang. Ya udah sono lu kawin sama kambing lo. Bang, udah buruan bagi duit. Tar dulu Isma, ntar kau udah laku. Udah lo pulang sono diem-diem. Ntar jam 3-an abis asar gua kasih lo duit. Bener ya, Bang? Benar. Kalau kagak gue ceraiin lo. Iya. Ah, gua kawin sama kambing lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Apit. Dagang kambing. Iya, Kita lagi nih. nyari kambing nih ya. Oh, ini kambing. Iya nih. Ini berapa nih? 3 juta. 3 juta. Iya. Gua kemahalan. Kagak udah pas. 800 dah. 800. Dagang ayam Kagak, besok. ah, kagak kambing jelek kayak gini nggak jadi. Wah, kampret amat lu ngomong pengen beli, kirain. Datang lagi kepret nih. Dasar orang ada aja. Eh, pakai nih. Gue ada segini ya. Ada Iya, berapa ya? iya. Taruh. Wih, pada ngitungin duit. Bang, Ya, ayo apa? sama teman-teman mau kemari mau beli kambing, Bang. Oh, lu mau beli kambing? Iya, kira-kira ini harganya berapa semua, Bang? 3 juta. Oh, 3 juta. Emang lu pengen beli yang mana nih? Ini Bang, apa-apa nih, Bang. Iya, 3 juta nih. Ya lah, Bang, ayo sama teman-teman cuma ada duit sejuta, Bang. Juta. Iya, Mana ya? buat anak-anak, Bang. Udah deh, iya, kagak apa-apa dah. Oke, Bang ya. Berapa sejuta? Udah ya. Ini Ini buat Bang ya. pembelajaran juga nih, biar tahun depan kalian depannya bisa beli kambing atu-atu kan. Amin. Sekarang gua kasih sejuta. Ya, ini Bang ya. Makasih ya, Bang ya. Ya, yaudah Bang, ntar malam ya ambil ya Bang ya. Oh iya, ntar malam ambil ya. Iya, ayo Bang ya pamit ya. Ya. Ayo dah, kita pamit ya. Ayo Bang, Assalamualaikum. Salam. Makasih Bang ya. Tadi gini. Di rumah sepi amat dah. Anak nggak ada, bapak nggak ada. Anak sama bapak samanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Iya, Neng. panjang umur lu, Bang. Elah. Gua mah lu belum ngomongin juga gua udah denger, Neng, dari jauh. Lagi gua liatin mulut lu gerutu aja. Emang lu lagi ngapain sih, Neng? Lagi giniin ketupat, Bang. Ketupat. Emang ada berasnya? Jangankan beras, Bang, gas aja nggak ada. Lah emang yang kemarin beras dari bansos habis. Pikiran lu bansos mulu, usaha apa? Ya elah, Neng, namanya orang usaha mah dari pagi sampai malam gini. Namanya kalau belum rezeki mah ya belum. Neng, gua pengen ngopi, Neng. Gua belum ngopi dari pagi nih. Apa lu kata, Bang? Kopi. Ya terus? Ini aja besok lebaran, Bang. Berasnya aja belum ada, pepaya udah ada, gasnya belum ada, Bang. Ya elah, Neng, Neng. Tenang-tenang aja dulu pokoknya. Intinya besok kita lebaran jadi. Lah besok mah lebaran emang udah jadi, Bang. Cuman bumbu sama dagingnya belum ada, Bang. Ya udah, pokoknya lu tenang-tenang aja. Intinya besok kita lebaran jadi. Gue pengen nanya sama lu nih, si Agung mana si Agung? Agung lagi ikut panitia kurban, Bang. Nah, cakep tuh. Dia panitia kurban kan? Pokoknya besok kita lebaran jadi dah. Apalagi panitia kurban tuh. Bohong kalau kagak dapat 4 apa 5 kilo daging dari musola mah. Ya syukur-syukur dia dapat paha sama dada. Besok kita bisa nyemur, ya kan? Lah iya benar juga ya, Bang. Lah iyalah. Udah pokoknya lu tenang-tenang aja dah ya. Lu Bang dari tadi ngomong tenang-tenang mulu. Udah gue capek sama lu. Elah, bini kelakuannya sengkek banget, gue heran. Apa lu kata, Bang? Kagak, ya elah canda gua, ngomong diri gua. Aduh, coba masih ada ayam gua si Jalu. Bisa gua jual, bakal beli gas, beras, bumbu-bumbuan. Tapi ya udah deh, barangkali besok ada rezekinya. Skak. Udahlah, gua malas main sama lu, kita ngomongin bansos aja. Lu bansos udah sampai? Alhamdulillah. Udah sampai? Belum. Lah, gue kira mah udah sampai. Lu coba tak, lu lihat tak kemarin. Beras perak, mie 4 biji, gula kagak ada. Pokoknya nggak selesai dah main di TV-TV. Lu punya TV di rumah? Ya, gua nggak mau sombong dia. Di kampung gua yang punya TV hitam putih, gua doang. Lah, terus yang lain? Berwarna. Ya, gua kira mah yang lain pada punya. Kayaknya nih tak, bansos kita dikendit sama RT kita. Kayaknya sih ya. Soalnya RT kita demen sama janda. Masa? Iya. Lu pada ngomongin apaan sih dari tadi? Grandang-grandeng aja lu. Biasa teh ngomongin bansos. Lu bansos pada pikirin nih, yang penting mah kampung kita aman. Dan aman dari maling, dari pencurian. Iya enggak? Lah, sebelum saya jadi hansip nih teh, kambing hilang, motor hilang, nangka hilang. Sesudah saya jadi hansip, aman semua. Oh, itu gara-gara lu keamanannya nih berarti nih pasti nih. Bukan, gua yang maling. Buset deh, kagak gua mah emang dia yang ngamanin. Dulu dah, kita sekarang di malam. Tinggal kita ngontor rakyat dulu, apalagi nih lebaran haji banyak kambing nih. Ya enggak ada barangkali kita ada ini bagi kita sekilo mah ya. Mantap teh. Ya ya, ayo kita jalan. Hari ini kita ke Masjid Mujahidin. Siap teh. Let's go. Kita sampai nih Masjid Mujahidin. Ya, Om. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Masya Allah, ente lagi kemari Ji? Iya. Sapi? Sapi ini baru satu. Lihat warga kita itu pengurus Masjid Mujahidin. Sapinya satu Ji ya? Iya, alhamdulillah baru satu ini. Terus besok ada lagi? Besok ada lagi. Alhamdulillah banget nih makanya nih. Warga kita berkah banget. Iya. Iya Ji ya? Iya, alhamdulillah. Wah, masuk aja ya. Iya. Mau nganter dulu nih Oh, ini. oh, makasih ditorin ya. Berkah Iya. ya. Jadi. Ya, ya. Wih, alhamdulillah banget kita ya. Bisa beli kambing ya. Patungan. Alhamdulillah banget ini. Makanya. Lumayan gede sih ya kambingnya ya. Iya. Gong. Pak dari mana kok kita, Gong? Ini Pak Haji, anak-anak pada patungan Pak Haji. Iya. Iya. Kan? Alhamdulillah nih Pak Haji ya. Alhamdulillah ya, gue demen nih anak muda kayak gini nih. Iya Pak Haji. Pak Haji. Udah Pak Haji ya, lanjut ya. Iya lah, biar pada sehat ya. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah banget ya. Tahun ini kita bisa beli kambing. Iya. Nah, mudah-mudahan tahun depan kita beli sampi ya. Amin. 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 Gue seneng banget dapat nasihat dari Pak Haji ya. Iya. Makanya. Kita dikasih nasihat kayak gitu ya. Gue ikut mari aja ya. Iya. Kambing. Aduh, capek banget ya. Buka. Udah belum ikut bang? Keburu malam nih. Nah, ini udah nih. Udah. Kita balik dulu ya. Lalu duluan. Iya nih, gue juga udah mulai ngantuk nih. Aduh. Udah ya. Hati-hati lu ya. Iya. Bing. Udah deming ya. Gue masuk dulu Bing ya. Lu udah diem-diem sini, Bing. Buset. Kambing, rezeki nomplok banget ini. Neng. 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 Mari apa? Apaan sih bang? Dapat rezeki ini kita. Kambing. Apaan? Apa kata bang kambing? Lah kambing. Jadi besok kita lebaran. Lah iya jadi juga ya bang. Lah jadi. Ntar nih gue pengen bawa ke pasar. Nah, lu jual dah tuh ke pasar dah. Gitu maksud gua. Gue pengen beli bumbu-bumbuan. Gas, pokoknya kita penuhin tuh dapur ya. Iya bang. Udah, gue pengen lepas dulu nih kambing ya. Yaudah, lu lepas sana. Oke. Hari gue dapat duit ya. Mantap. Nih hari kita mau kemana teh? Asik kita mau ngeliat rakyat kita semuanya. Turun. Lah. Hei, Teh, lu mau kemana sih? Ini gue pengen jual kambing. Jual kambing mana? Ya nggak tahu di mananya. Cepet dah, biar cepet maksud gue. Sama gue aja dah. Sama lu? Iya, sejuta gue beli mau nggak? 1,5 juta dah. Udah gampang nih, ini gue udah DP nih. Ya udah dah. 2,5 mau. Ini pegang dulu, lu jangan diem-diem aja. Berapa? Ini 2,5 dulu. Ya nanti masa DP-nya segini. Apa udah, ntar malaman dikit, gua anterin duitnya ke rumah lu. Ya udah siap deh. Ya, makasih banyak ya. Iya. Ya dulu keringet pakai duit ya. Allah, termalam jadi gue dah beli bumbu-bumbuan beras. Haji, mantep banget nih duit dah. Tapi kurangnya antar malam nggak apa-apa. Neng, mari Neng. Apaan sih bang? Sini. Lu mau duit kagak? Mau lah bang. Ini kayak gini. Oke. Jangan cemberut aja muka lu. Mana cukup ini buat beli gas sama bumbu bang? Itu sisanya ntar malam gua tambahin lagi. Ntar lu ke pasar belanja, oke? Oke dah bang. Gung, Agung, mari lo. Apaan sih be? Sini. Enak banget. Malah beli kita pakai duit lagunya dah. Sini Gung. Apaan? Lu mau duit kagak? Duit be. Besok kan lu mau lebaran haji, kalau Oh, ada iya. baju ya kan. Ah. Nih gua kasih duit cepet buat lu. Cepet aja be. Lah iya cepet buat lu. Main be banget be. Nah, iya dong, harus. Ah, kasih banget ya be ya. Iya. Be. Udah cepetan lu. Rapi-rapi baju dulu ke pasar. Ye. Baju gue be banget deh ya. Iya dong harus. Gua baik. Be, Ah, ngomong-ngomong ngeliat kambingan di sini gak be? kambing. Iya. Yang di sini. Iya. Itu. Lu jual be kambing gua. Lah itu duitnya. Dasar lu bapak durhaka, gua sumpahin jadi kambing. Jadi kambing. Be.